Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram wal Muhtaram guru kita, Guru Usfia Rusdi, selaku penceramah di kesempatan malam hari ini. Kemudian yang sama-sama kita hormati para guru-guru agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus Guru Haris Mauradi. Kemudian yang sama-sama kita hormati Ketua RT 27 Bapak Abdul Basim. Kemudian yang sama-sama kita hormati rombongan Maulid Al-Habsyi dari Pondok Pesantren Nurul Muhabbin Tanah Laut. Kemudian yang sama-sama kita hormati segenap undangan Bapak-bapak Ibu sekalian yang berkenan hadir tempat kami ini. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala karena hari ini kita semua dapat berkumpul di langgar kami ini dalam rangka memperingati, merayakan, mengagungkan daripada peristiwa kelahiran Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, kerabat pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya kami mewakili dari panitia pelaksana kegiatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan ribuan terima kasih atas kedatangan Bapak Ibu sekalian, walaupun mungkin malam hari, ada yang dekat, ada yang jauh. Sekali lagi kami ucapkan ribuan terima kasih atas kedatangan Bapak Ibu sekalian. Wabil khusus kami ucapkan ribuan terima kasih kepada guru kita, penceramah kita pada hari ini, yaitu Guru Usfia Rusdi. Kemudian juga kita ucapkan ribuan terima kasih tadi kepada grup Maulid Al-Habsyi Pesantren Nurul Muhabbin yang telah membacakan syair-syair Maulid Al-Habsyi. Semoga menambah rahmat dan keberkahan kita di malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita juga ucapkan ribuan terima kasih kepada donatur dan wabil khusus kepada warga lingkungan RT 27 yang telah gotong royong bahu-membahu untuk ikut serta membantu kegiatan pada hari ini, baik dari segi harta, tenaga, pikiran, sehingga alhamdulillah di kesempatan malam hari ini kita dapat melaksanakan kegiatan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة
في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب وقالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Terima kasih yang diucapkan kepada saudara Nur Yasin yang telah membacakan Al-Quran yang begitu merdu dan sungguh. Semoga dengan pembacaan Al-Quran hari ini kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Khusus yang diberikan amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kita acara yang kita nantikan yaitu ceramah agama seputar daripada Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh Dr. Guru Haji Ismail Rasyid. Kita beliau dengan persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala bi mahkamil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir
وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله وساء الناس من طال عمره وساء عمله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, puji dan syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengar mengucap alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan taufik dan hidayah dari Allah, biqudratillah wa iradatillah wa biiznillah. Alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama diringankan hati, dinyamanakan awak, dimudahkan batis melangkah kalanggar Darun Najah. Mudah-mudahan barakat kita berkumpul di langgar Darun Najah ini, Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya lawan kita pada ta'ala. Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan kita pada ta'ala, dosa kesalahan kedua orang tua kita, keluarga kita pada ta'ala. Amin Allahumma amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, lawan segala pengikut-pengikutnya sampai akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, jamaah peringatan Maulidul Rasul rahimakumullah. Alhamdulillah, malam hari ini kita sama-sama datang ke tempat ini, kalanggar nang penuh berkah ini, tempat ibadah yang disebut sebagai baitnya Allah, yang disebut sebagai rumahnya Allah. Wa may yu'allim sya'airallah fahuwa min taqwal qulub. Siapa yang mentakzimkan, siapa yang menghormati, siapa yang membesarkan, siapa yang memuliakan akan rumah Allah, maka itu adalah cirinya orang-orang yang hatinya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita memakmurkan langgar pada malam hari ini, dudukan di sini berzikir kepada Allah, membaca akan ayat-ayat Allah, membaca akan maulidnya Nabi Muhammad, bersalawat lawan Nabi Muhammad, diisi pulang dengan sama-sama. Insya Allah kita belajar mengambil hikmah, mengambil faidah dari sebuah peringatan, yaitu peringatan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan kebaikan pertemuan kita ini dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Yang sama-sama kita muliakan para guru-guru agama, para alim ulama, para tatuha-tatuha masyarakat, para sesepuh-sesepuh, wabil khusus Akanda Guru Haris yang alhamdulillah beliau hadir di tengah-tengah kita pada malam hari ini. Nah, memang gaya ulun ini rasanya kada pantas bermandir di hadapan guru-guru yang ada di hadapan ulun ini. Tapi demi idkhalus surur, menyenangkan hati umat Nabi Muhammad, ayo kita beri ingatan dalam kebaikan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Jangan pian anggap bahwasanya ulun ini lebih alim, lebih pintar, lebih tawadhu, lebih khusyuk, lebih ingat kepada Allah atau lebih cinta kepada Rasulullah. Kita ibadataan sama di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nang berbeda itu hanya takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum.
Ternyata manusia itu punya nilai di sisi Allah, itu adalah takwanya. Jangan dikira ulun yang duduk di depan ini lebih mulia kedudukannya daripada pian yang duduk di luar di tanah sana. Mungkin pian lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena kata Nabi, at-taqwa hauna. Takwa itu di sini andaknya. Tidak bisa kita meraih sebuah ketakwaan tanpa ada asbab. Maka sebab kita meraih ketakwaan itu syaratnya adalah cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita harus tahu juga menyusuli buncu tapih dulu. Mun hendak takwa di apa jalannya? Jalannya kada lain. Bila kada menurut jalan begini, buntu pacangan orang ini. Kada bakal sampai ke derajat takwa. Kada sampai ke derajat orang yang dicintai oleh Allah. Kalau kada jalan mencintai Nabi Muhammad. Maka ada sebuah pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Tak sayang tidak akan tumbuh rasa cinta. Maka penting, sangat penting mengenali akan Nabi Muhammad SAW agar tumbuh rasa sayang di hati kita kepada beliau. Apabila sudah ada sayang di hati kita kepada Nabi Muhammad SAW, maka nengaran orang bahasa sayangan itu kada hendak tak pisah lawan orang yang disayangi. Maka dia apa? Akhirnya orang yang sangat sayang kepada orang yang disayanginya, timbullah cinta yang membara di dalam hatinya. Cintanya yang kada kawa diutarakan lagi dengan kata-kata, cuma nang kaya lagu nang disampaikan oleh seorang biduan zaman bahari ngarannya Ipitamala. Lagunya nang apa? Mau makan teringat denganmu, mau tidur teringat denganmu, mau apapun teringat denganmu, kekasihku. Ku menangisku karena rindu. Ku bersedih, sedihku karena rindu. Aku rindu padamu, ya Habibi, ya Rasulullah. Kalau sudah hati ini rindu lawan Rasulullah, hati ini cinta lawan Rasulullah, hendak kuring ingat Rasulullah, hendak makan ingat Rasulullah, hendak berjalan ingat Rasulullah, hendak berpandir ingat Rasulullah. Apapun yang dilakukan tidak akan lupa dengan Rasulullah. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan salah ma'andak cinta, jangan salah ma'andak sayang. Kalau kita salah ma'andak sayang di hati kita, ma'andak cinta di hati kita, maka yang terjadi adalah penyesalan nantinya. Kada ada yang lebih menyesal selain daripada orang yang salah ma'andak sayang dan cinta. Kalau orang bujur ma'andak sayang dan cinta, cintaku hanya untukmu ya Rasul, cintaku hanya kepadamu ya Allah. Aku tidak bisa mencintai Allah tanpa ada yang mencontohkan bagaimana mengenal Allah, bagaimana mencintai Allah tanpa Rasulullah. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk mencintai Rasulullah, maka kita harus mengenal siapa Rasulullah. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwujudkan, diadakan ke dunia ini, dilahirkan ke dunia ini, semuaan gembira. Ahli langit gembira, ahli bumi gembira, malaikat gembira, matahari gembira, bulan gembira, bintang gembira, surga berhias dan bergembira. Bayangkan ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditianakan oleh mama Nabi, Allah perintahkan kepada Jibril, sampaikan kepada Ridwan, penjaga surga, pengurus surga, bahias surga, babagus surga, karena aku akan mewujudkan kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Imun kita nih sempat kada berhias juga datang bulan Maulid, makanya dulu nimung banget nah. Ini asa hendak lagi kawin ujar orang kan. Ini nang kainin han. Asa ingat kawin biar. Rasulullah itu an-nabi dzakal arus. Zikruhu yuhyin nufus. Nabi itu kayak panganten, ingat sidin menenangkan hati. Siapa aja ingat lawan Nabi, siapa aja yang bersalawat kepada Nabi, hati akan tenang. Walaupun kita banyak masalah, tidak akan berhenti masalah ketika kita hidup di dunia. Kenapa? Ad-dunya darul balwa. Dunia ini tempat ujian. Mun kada hendak diuji dalam dunia, mati aja. Ngalih gada. Pemauk-mauk, iya om jo tuntung sahuaran ngarannya gan dunia. Ujar Rajib Gandhi, dunia betahik mahabat nehe. Artinya dunia ini bebao. Andai dunia ini ada nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala, walaupun hanya selembar daripada sayap nyamuk, niscaya kata Rasulullah tidak diberi izin orang-orang kafir untuk menikmati akan kenikmatan dunia ini, walaupun hanya sekejap mata. Tapi karena dunia ini kada ada nilainya di sisi Allah. Ad-dunya jabak, paman tajajak pakat tajarat. Dunia ini jabakan, siapa nang tajajak pacang tajarat. Maka hati-hati kita hidup di dunia ini. Gunakan kesempatan kita hidup di dunia ini untuk bekal akhirat kita. Dunia ini disebut oleh Nabi ad-dunya mazra'atul akhirat. Dunia ini tempat bercocok tanam untuk akhirat. Maka gunakan waktu kita hidup di dunia ini. Nang apa nang kita tanam di dunia? Siapa nang menanam kebaikan, dia akan menuai kebaikan nantinya di akhirat. Sebaliknya, siapa nang menanam keburukan, maka dia pun akan menuai keburukan kelak nantinya di akhirat. Maka ketika tibanya bulan Maulid Nabi, nang mana Allah menyatakan laulaka ya Muhammad, laulaka ya Muhammad, laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Andai bukan karena engkau Muhammad, sampai nang kaya itu tuh Tuhan memadahkan. Mun kada ikam Muhammad teh, mun kada ikam Muhammad teh, mun kada ikam Muhammad teh, kada kuulah alam semesta ini. Coba kita renungkan. Alam ini ada alam mikro, ada alam makro. Alam ini ada alam kabir, ada alam sagir. Alam kabir yang kita lihat ini lawan mata. Nang langit nang liwar tingginya nih toh, bintang liwar banyaknya nih toh, matahari nang begitu nyaraknya nih toh, bulan nang begitu indahnya nih toh. Apa aja makhluk Allah Ta'ala nang ada di langit, apa makhluk Allah Ta'ala nang ada di dunia. Pantainya ada, gunungnya ada, pohonnya ada, tumbuh-tumbuhannya ada, sampai makhluk melataknya pun ada. Bermacam-macam jenis binatang, bermacam-macam jenis iwak, bermacam-macam jenis manusia, bermacam-macam jenis makhluk. Semuaan ini menunjukkan akan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini kada diulah oleh Tuhan. Ujar Tuhan, aku kada mulah ngitu Muhammad teh, mun kada lantaran ikam. Karena lantaran Nabi Muhammad saja kita ini diulah oleh Allah. Maka jangan sampai kita ini kada pinanduk lawan diri kita, bahwasanya diri kita ini, asbab kita ini ada kada lain karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ini disuruh bersyukur lawan Nabi. Jangan kada bersyukur man lam yaskurin nas, man lam yaskurin nabi, lam yaskurillah. Siapa yang kada bersyukur lawan Nabi Muhammad, sama orang ini kada bersyukur lawan Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ayo kita bersalawatan. Nah, wal himung-himung aja. Bulan Maulid ini kita berhimung. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashqi
lapang pikiran. Nah, walaupun hutang banyak aja, kariditan kada lunas, neta macam-macam hanya ribah disariki bini, hendak tulakan ka maulidan tadi, diranguti oleh laki, hendak tulak tadi, sampai aja di biratnya dulu hendak tulak ka maulidan. Nah, tatap udah sampai ke sini hilang itu barataan, rasa kada babakas, rasa nyanyian di telinga seorang nang rindu akan kekasihnya. Pengalih tuh lipian radio buruk tuh minyak berbunyi, yalah, mau lakan handset jadi telinga aja anak guring sapat yang ngomong, oh binian, sadang-sadang sudah bulan Maulid ini bulan banyak bergembira, bulan banyak bahimong, basanang-sanang, kadadah kita nih kada bermasalah, kadadah kita nih nang kada ampih baurusan, ada jatuh gawian, ada terus kesibukan. Maka jangan dijadikan kesibukan itu menjadi alasan kita untuk membenci pasangan hidup kita. Tahu oleh kita nih diulah oleh Allah Subhanahu wa taala karena kasih sayang Allah, karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ayo Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bulan Maulid ini bulan bersenang, bulan bergembira, surga aja disuruh berhias-hias. Hendak lahir Nabi Muhammad. Kita nih nang untung luar biasa. Kisah bahari sebelum Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab Taurat lawan Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala menurunkan suhuf itu bahasa kita lembaran lawan Nabi Allah Musa. Lalu Nabi Musa mempelajari lembaran-lembaran yang diturunkan oleh Allah kepada beliau. Apa yang terjadi? Nabi Musa menemukan di dalam suhufnya Allah Subhanahu wa taala ini dijelaskan, dikisahkan tentang umat Muhammadiyah. Umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dikisahkan Allah taala, orangnya belum adaan lagi sudah dikisah oleh Tuhan. Begitu banyak kemuliaan, kebaikan yang Allah berikan kepada umat Muhammadiyah ini. Ini adalah umatnya Ahmad. Siapa Ahmad ini? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ujar Nabi Musa, ya Allah ya Rabb, begitu banyaknya kebaikan-kebaikan yang Engkau berikan kepada umatnya Muhammadiyah ini, umatnya Muhammad ini. Bahkan saking Engkau memuliakan umatnya Muhammad ini, ya Allah ya Rabb, Engkau jadikan umatnya Muhammad ini apabila dia mengucap la ilaha illallah dan hatinya dia meyakini tidak ada Tuhan yang diibadahi, hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah itu dia tidak lagi melakukan kebaikan, kada ada lagi melakukan kebaikan-kebaikan, ketaatan kepada Engkau ya Allah. Dia tidak lagi menyembah akan Engkau ya Allah. Sampai akhir hayatnya dia senantiasa senantiasa percaya di hatinya akan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang berhak disembah. Walaupun dia tidak melakukan kebaikan, sampai akhir hayatnya dia mati membawa keyakinan tidak ada Tuhan yang disembah, hanya Engkau ya Allah. Engkau masukkan dia ke dalam surga. Ya Allah, umat siapa ini ya Allah? Jadikan mereka ini umat ulun ya Allah. Lalu ujar Nabi Musa pulang, ya Allah ya Rabb, sampai Engkau jadikan umat ini umat yang pandai bersyukur atas nikmat Engkau, kada banyak mengeluh dalam kehidupan. Beda lawan umat ulun ya Allah. Ketika inya ulun ajak untuk beriman kepada Engkau, mereka meminta macam-macam pembuktian dahulu sebelum mereka meyakini akan Engkau sebagai Tuhan. Sampai mereka ini berucap, makanya Nabi Musa itu bergelar kalimullah, orang yang bercakap dengan Allah. Kawa meminta langsung lawan Allah, bermunajat di Gunung Tursina. Apa yang diminta oleh orang Bani Israel kepada Nabi Musa? Hei Nabi Musa, apabila engkau benar mengajak kami untuk mentauhidkan Tuhan yang engkau sembah, ayo buktikan dulu kekuasaan Tuhan lawan kami. Kami hendak minta makanan yang paling nyaman, yang turun dari atas langit. Kami hendak minta madu yang paling manis, turunkan dari atas langit. Permintaan orang Bani Israel. Itu pun belum tentu lagi percaya. Lalu Nabi Musa berdoa, ya Allah, turunkanlah manna wassalwa, turunkanlah daging burung yang paling enak, nang sudah babanam, nang sudah babakar, nang sudah bapresto, hadap suap,
kada bangalih-alih lagi badi kunyut ditaguk nang kada begigigin kawajo mau makan saking runyuhnya daging ini datang dari langit. Kemudian pulang hendak meminta minuman yang paling lezat, meminta akan manna wassalwa, salwanya hendak minta yang paling manis nang kada pernah ditemui mereka kemanisannya di dunia, kada pernah tangan mengolah akan kemanisan halwanya ini. Dimintakan oleh Nabi Musa, turun tatap, hei Musa, kami hendak melihat Tuhan. Pulang mau ke manusia ini, anak jadi Bani Israel kah penyakit takun punya guru tuh malah jadi ngaran Tuhan tuh wujud. Bila wujud tuh ada, setiap ada tuh nyata. Mana nyatanya? Alam semesta. Jangan lagi dicari intai bener nenek menyembah guru tuh same nawata nyawa guruan ujar guru. Tuhan tuh ada, buktiannya ada. Langit bumi itu dalilnya sudah. Ngapa lagi nak mencari? Bukan yang ada di Tuhan kada, cuma yang ada ini kenyataan wujud Tuhan. Bukan ini Tuhan. Tuhan tuh laisa kamislih. Sudah jua dipadahkan Nabi Musa, tapi mu'ol Bani Israel nih. Mu'ol, anak jadi orang mu'ol kah? Umatnya Nabi Muhammad kada mu'ol. Ujar Nabi Musa, ya Allah ya Rabb, umatnya Muhammadiyah ini senantiasa mau menerima akan nasihat, senantiasa banyak berhusnuzan di hati mereka akan apa yang engkau jadikan. Umat Nabi Muhammad kada banyak mengeluh lah, husnuzan dengan apa yang Allah takdirkan dalam kehidupan mereka. Mereka yakin Allah itu maha pengampun, Allah itu maha pemaaf. Makanya Allah Ta'ala menyatakan namanya di dalam Al-Quran 99 nama Allah. Itu terakhir nama Allah ngarannya sabur, Rasyidus sabur. Kenapa sabur ini diandak pahujungan? Ujar Tuhan, hei hambaku, hei umat kekasihku Muhammad, hei para pendosa, hei para pemaksiat, hei hambaku yang kada tahu di sambahyang, kada tahu di puasa, kada tahu di zakat, kada tahu di haji, kada tahu dapat duit bermaksiat aja, kada mau taat lawan aku. Jar Allah, hei umat kekasihku Muhammad, aku bangaran sabur, aku sabar menanti engkau bertaubat kepadaku. Kayak itu Allah Ta'ala lawan umat Nabi Muhammad. Ayo, kada wajib nih kita ini bersyukur dijadikan Allah Ta'ala menjadi umatnya Nabi Muhammad. Mun sampat kada syukur juga, ujar Tuhan, patlub rabban siwa, cari aja Tuhan lain pada aku. Sarik Tuhan jadinya, guru kan sarik juga. Mun sampat kada himung yo jadi umat Nabi Muhammad, banget benar manusia ini. Berapa aja banyak dosa ikam ya Tuhan, selama nyawa ikam belum ada di tenggorokan, ku ampuni dosa ikam, karena aku bernama Tawwab, aku bernama Sabur, ku hadangi ikam sampai calih bermaksiat lawan aku. Dihadangi Tuhan aja. Ayo jar Tuhan, siang kau nak minta ampun, ku ampuni. Malam kau nak minta ampun, ku ampuni. Besokan kami minta ampun, ku ampuni. Kapan saja kami minta ampun, wahai umat kekasihku Muhammad, ikam ku ampuni. Ujar Nabi Musa, umat ulun ini ya Allah, ketika mereka hendak bertaubat atas dosa dan kesalahannya kepada engkau perintahkan, bunuhlah, perintahkan saudaranya untuk membunuh akan nyawanya. Kayak itu umat Nabi Musa, mun hendak bertaubat nasuha, disuruh kawan menyembelihinya, disuruh kawan mematiinya, hanya diterima taubatnya. Kenapa bisa demikian? Karena mucilnya. Lalu ujar Nabi Musa, ya Allah ya Rabb, kalau nang kaya ini kemuliaan umat Nabi Muhammad, umat Muhammad ini, maka jadikan inya umat ulun. Ujar Allah Ta'ala, kada bisa Musa. Sudah di dalam ilmu ajalliku bahwasanya ini kelak nantinya akan kuwujudkan setelah ikam dan umat ikam. Amun angka itu, wahai Allah ya Rabb, inya kada jadi bagian daripada umat ulun, jadikan mereka, jadikan ulun jadi umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba renungakan baik-baik di kita. Nabi Rasul nang bagalar kalimullah hendak menjadi umat Nabi Muhammad. Ayo pikirakan oleh di kita. Orang yang paling dekat sudah lawan Tuhan, setinggi-tinggi derajat wali, kada akan bisa mencapai derajatnya Nabi. Apalagi ini Nabi lawan wali, termasuk Nabi dan Rasulnya Allah, nang kawa bercakap langsung dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
termasuk nabi pilihan, menjadi rasul, menjadi orang ulul ajmi pilihan. Ya tuh baka hendak jadi umat Nabi Muhammad. Kita nang sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala dalam ajalinya sebagai umat Nabi Muhammad, ya tuh kada himung juga lahirnya Nabi Muhammad. Ayo haur aja, sibuk aja, nggak uyuh, nggak lapah, nggak rancak aja udah mendengar peringatan maulid Nabi. Sampai babasan angka ini, ikam ini umat siapa? Nah, Allah kada mulai ikam kada karena Nabi. Allah kada mulah bapak mama ikam kada karena Nabi. Allah kada mulah bini ikam kada karena Nabi. Allah kada mulah anak ikam kada karena Nabi. Apalagi gawian ikam ni aja. Allah kada ulah akan karena karsidin. Ni orang kada tahu disyukur, inya kada kenal lawan Rasulullah. Makanya tadi amun sudah kenal lawan Rasulullah, kada balapasan lagi lawan Nabi. Mau makan ingat Nabi, mau minum ingat Nabi, mau duduk ingat Nabi, berdiri ingat Nabi, berjalan ingat Nabi, sampai anak goreng ingat Nabi. Bahkan di dalam tidurnya bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ngarannya orang nang merasa Nabi itu lahir terus, Nabi itu hidup terus. Inya ada nang setahun sekali ingat Nabi lahir. Ya nang kakak ini kita nih. Nah, ada juga orang tuh diberi oleh Allah Ta'ala kada balanggar tahun lagi nya, kada Rabiul Awal lagi, pokoknya saben hari sidin tuh merasa Rasulullah tuh walid, Rasulullah tuh maulid, Rasulullah tuh lahir. Kamana aja sidin lawan Nabi, kamana aja sidin ingat Nabi, kamana aja sunnah Nabi maulid lahir. Sidin anak berjalan ingat lawan Nabi, membawa Nabi terus. Anak berjalan lah ingat lawan Nabi. Di mapa Nabi berjalan? Oh, Nabi berjalan melangkah batisnya pada ulun batis kanan. Bila Nabi hendak keluar pada rumah menculup sandal, nang apa nang dilakukan Nabi? Oh, Nabi kada mau menculup sandal batis kiri, maka sidin menculup sandal batis kanan. Umpat juga kayak apa nang Nabi lakukan, menculup sandal lawan batis kanan. Amunnya babaju sidin ingat lawan Nabi. Di mapa Nabi babaju? Oh, Nabi babaju kada mau menculup lawan tangan kiri, lawan tangan kanan. Ibda biyaminika. Amunnya makan, oh Nabi makan pakai apa? Pakai tangan, biar sinduknya belusin. Kada makan pakai sindok sidin, pakai tangan. Ingat Nabi. Kadanya mahawayakan sindok kada, cuma ada wayahnya harus pakai sendok. Nang kayak ini nah, kau lihat tangan bubur ini. Pada kan orang gigilan, nanyar aja orang nenek. Makan bakso kali kada pakai sendok, kada pakai garpo, pakai cawa kayak ini. Padahal kan orang hungang nih orang nenek. Maka ketika inya makan, inya kada mau makan pakai sendok, bukan berarti inya ini kolot kada. Cuma ujarnya Nabi makan pakai tangan. Barabah kada mau asarabah, kada mau beti harap, karena Nabi kada mau beti harap goreng. Nabi beti harap baghiring sebelah mana? Sebelah kanan. Nah, kayak orang nang diandak di dalam liang lahat. Kayak ini hendak goreng dulu. Mbah tak goreng nang kayak ini biar nanti lantang tati harap lagi orang goreng apa lagi tahu kah? Biar hal lagi nak tati harap kah bos sudah tak goreng nih tak. Masa belum goreng dulu kayak apa Nabi goreng? Oh kayak ini ujar Nabi, mataku berpejam, mataku tertidur, tapi hatiku tidak tidur mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini orang nang maulid Nabi saban hari, saban waktu kada beli lihat kecuali merasakan barakat Nabi. Maka Nabi itu menggunakan mata melihat kepada nang baik-baik. Bila berjalan Nabi itu matanya ke bawah. Nah di dalam kitab Syama'ilnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya penting juga belajar kiau guru. Lah guru Aris ada aja sidin bacakan kitab Syama'il. Kayak apa akhlak Nabi, kayak apa gawian perbuatan Nabi. Nabi itu bila berjalan di mapa. Disebutkan oleh sahabat Rasulullah itu apabila berjalan nang kayak orang turun dari atas gunung mata sidin. Kawale mun turun dari atas gunung mata ke kanan ke kiri kada belah tajung balik pajangan. Maka mata Nabi itu ke bawah aja nah. Kada nang palangas palingus ada wayahnya kita mata harus kebuka aja, kada ke kanan ke kiri nyupir motor. Coba kan ke bawah aja ada belawas teranjah orang juga pulang nenek. Jadi ada waktunya kita berjalan itu mata kita nang kebuka aja ada juga waktu kita berjalan itu mata kita ke bawah aja. Bagus kalau berjalan mata ke bawah nita. Ujar guru bahari manunduk aja bauntungai. Berjalan tuh jangan ke bawah aja, jangan ke atas. Minyak ke atas jangan ada lawas cinta celobok.
Hidup tuh di sini batingau ke bawah aja, jangan maningau orang nang di atas. Bila ikam maningau orang nang di atas, ikam kada syukur dengan nikmat Allah. Ya kada, bujur kada pandihan orang tua bahare. Kenapa yo? Karena kada lain yang diikuti adalah Nabi. Nabi itu kada bawa bapak pandang ke atas, pandang ke bawah aja. Nah, sekalinya hikmahnya apa? Kita tuh bila melihat kehidupan orang yang lebih tinggi daripada kita, pauk kepala pacangan, gulu aja sakit. Orang ke tengah ke atas aja nama jalan na mata. Bagus kada lawas tak colobok deh. Kada lawas ini tabrakan nenek ke atas saja mata. Amun orang ke bawah, malihati hidup ning itu kita bila malihati hidup orang lain yang lebih di bawah daripada kita, lebih syukur kita tahu lah. Lebih syukur. Ini kendaraan buruk mau sudah pusang. Aku ini aja pemburuknya di komplek nih kendaraan. Pemburuknya jadi di komplek nih kendaraan. Jangankan anak manong ganti nano, bannya aja kok kada mau ganti. Melihat orang hanya-hanyar. Kuyakan di kertas orang situ mengaridit, situ berhutang, situ nano, tapi kira aja mau kain udah berhutang aja sakujon aja. Jual nang adan ini muka akan berhutang juga. Padahal ujar orang bahari apa? Jangan lebih ganal pasak daripada tihang. Falsafah orang bahari. Intinya ini ada ajaran Nabi. Kita tuh boleh berhutang amun nurut kadar kemampuan di kita. Kalau gaji kita 5 juta, jangan berhutang 10 juta kreditan sebulan. Min nih kam. Nabi kita tuh kadang melarang kita untuk berhutang, akan tetapi ada ukurannya. Bila mau umpati akan Nabi, hidup kita ini akan selamat. Kada ada jalan untuk bahagia hidup dunia akhirat lain pada mau umpati Nabi. Gaya makan kita umpati Nabi. Nabi kada makan bermacam-macam makanan, nang ada di hadapan sidin itu nang sidin makan. Kalau Nabi kada menyenangi apa nang ada di hadapan Nabi, Nabi kada pernah mencela akan makanan. Gitu Nabi. Makanya orang nang berilmu itu tak orehing tarus melihat apa nang diadakan Allah di hadapannya. Kada mau mencela. Kenapa nenek umahnya ini kada bisa bermasak kah? Iwa karing. Ujian nang lag bebini batata-tata abahnya muntong. Ini bulan nang apa gerang? Bulan anom kah? Bulan tuha kah? Ujian asa hanyar ya kamu. Oh abahnya. Tahu aja kalau kreditan kita banyak, popor mengaredit, baju mengaredit, sen cuci mengaredit, TV mengaredit. Menang duit saya itu diunjuki habis saya kalau makanya menata-natakan supaya dapat makanan barang iwa karing ini undang papa ini gak? Nih asal beiwak. Aduh segeronong-geronong hamuk inya mana tukang ulah di wadah pulang. Nabi kita Muhammad apa nang disuruh di hadapan sidin kada pernah mencela sidin. Bila sidin senang sidin makan, bila sidin kada senang sidin berdiam dan sidin tinggalkan. Cukup mencela kada, karena mencela makanan sama hakikatnya mencela nang mencipta makanan, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi kada pernah ma'itirat dengan apa nang terjadi, baik dengan sahabat, dengan keluarga, kalupang maniwas, kada mau. Itu akhlak Nabi. Kayak apa aja kejadian tuh Nabi kada pernah mencela, kada pernah maniwas. Kenapa ikam kejadian kalau kutangat-tangati kada maasi han tia kejadian han. Makanya wirid dibaca aja, sini wirid panjang aja dibaca. Ayat Allah sudah nyata. Allahumma la mani alima a'taita wala mu'ti alima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'ul jal jadiming kaljat. Dibaca aja ayat ini, tapi diamalkan kada. Boleh ke rumah bersasarik. Kenapa? Allahumma la mani alima a'taita. Ya Allah, kami kada kau menolak dengan apa yang engkau berikan lawan kami. Apa yang pian jadiakan lawan kehidupan kami kada kau menolak. Nah, wala radda lima qadaita, kami pun kada kau menolak dengan apa yang engkau qadakan, engkau tetapkan. Kami kada bisa menolak dengan apa yang engkau berikan. Amun pian mahendaki menyugihakan orang ini tuh sakampungan menghalangi orang itu supaya jangan kada sugih, tatap sugih. La mani alima ataita wala mu'ti alima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'ul jal jadi mingkal jad. Bayang kayak apa aja kita berhimatnya bersungguhnya dalam berusaha, kalau sudah ditetapkan Allah itu garisannya kada balabih kada berkurang. Itu sudah dinyatakan, disuruh dibaca ayat ini supaya dirasapi dalam hati. Ketetapan Allah itu jangan diprotes. Nabi kita kada pernah memprotes apa yang terjadi. Misalnya sahabat melakukan ini, Nabi kalau benar, kenapa ikam melakukan ini? Kada pernah. Mana ada satu riwayat menyebutkan Nabi memprotes tentang apa yang dilakukan oleh sahabat. Kada. Ujar Nabi, jangan kayak ini, itu aja.
Kalau pam memprotes, lama niwas, kenapa ikam melakukan ini? Maka ujarku jangan kalau ikam gawe le nang ini, han ini kayak kejadiannya. Ada le pernah Nabi nang itu. Ini menunjukkan orang yang paling kenal dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ini ada jalan lain selain daripada bapi lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan dilapas Nabi. Jangan dilapas Nabi. Lah, kemana aja dibawa Nabi, maksudnya nang apa? Secara syariat zahir ini kita. Kayak apa nak kita berjalan? Ganang Nabi kayak apa berjalan? Amun kita balik lihat, ganang Nabi kayak apa balik lihat. Amun kita berdengar, ganang Nabi itu kayak apa berdengar. Amun kita bapandir, ganang kayak apa Nabi itu bapandir. Amun inya Nabi bersikap, ganang kayak apa Nabi itu bersikap. Sifat Nabi itu basyirau wa nadhira. Tidak ada yang sempurna makhluk selain pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad diberi oleh Allah sifat basyir, sifat nazir. Sifat basyir itu bahasa kita, bahasa sanangan, mahabarakan habar gembira aja, habar nang bagus-bagus saja, habar bertatawaan aja, menyenangkan hati umat Nabi Muhammad aja. Nya ada pewaris Nabi nang diberi Allah nang kayak ini sepangga, diberi Allah sifat Nabi Muhammad, mawaris sifat Nabi Muhammad basyirnya. Jadi jangan diiktirat kalau ada guru, kalau ada ulama nang pandiran sidin itu hendak menawaakan umat Nabi Muhammad. Bila sidin tu bapandir tatawaan orang, himung hati orang, himung hati umat Nabi Muhammad, jangan diiktirat. Man qalilal ilim kasura i'tiraduhu. Siapa yang sedikit ilmunya pasti orang tu banyak mengiktirat akan orang lain. Tuan guru diiktirat, udah ketulahan lagi kan. Ya nang kada karasaan ketulahan tu napa mengiktirat tuan guru. Tuan guru ini diberi warisan oleh Allah basyir, oleh basyir menyenangkan, memberi kabar gembira aja, tatawaan haja umat Nabi Muhammad. Lihat ada lagi guru-guru nang kayak ini. Ada kalau lucu aja sidin itu, bila sidin bapandir kada ingat lagi di hutang, kada ingat lagi di masalah, kada ingat lagi di urusan, kada ingat lagi penyakit, senang hati. Nabi Muhammad tuh menyenangkan hati. Lalu ada pewaris Nabi, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu, guru itu pewaris Nabi. Ada nang mewarisi basirnya Nabi Muhammad. Jangan diiktirat ini, berbahaya. Siapa nang memusuhi waliku, ujar Tuhan, siapa nang memusuhi pewaris nabiku, fakat azan tu bil harbi, aku nyatakan perang lawan orang itu. Ayo, mun berperang lawan Allah Ta'ala kada mau menang, pasti kalah. Maka jangan diiktirat guru-guru nang locok, guru-guru nang senantiasa menyenangkan hati umat Nabi Muhammad. Kita kada sampai ilmunya ke situ, kita kada sampai makamnya ke situ, maka berhusnuzan. Makanya umat Nabi Muhammad ini lah disayangi oleh Allah karena husnuzannya tadi nang tinggi. Ada juga guru ning itu lah nang mawarisi nazirnya Allah. Tegas, toleh tegas. Hati-hati jalan sidin itu padas sebenarnya kamu, kada cukup mano ngenging telinga. Anu kada sumpal kita, ampih tok lawan sidin itu aja. Sidin apa adanya aja. Bujur harus saja jalan sidin ke ini. Nah, kayak apa kita menyikapi? Ini kada gawian Allah Taala leh. Allah Taala tuh jamil. Allah Taala tuh kahar juga. Jamil ya kahar. Bungas banget, indah benar, bagus benar, tapi kaharnya ada juga. Jadi kita harus berimbang hidup nih. Khauf lawan raja, takutan lawan maharap. Maharap rahmat Allah, takutan lawan siksanya. Deminto itu yang diajari oleh Nabi Muhammad. Saya kira seimbang, karena untuk menuju Allah Subhanahu wa taala kada mesti harus ada nang dua ini, khauf lawan raja. Karena khauf lawan raja ini diumpamakan nang kaya sayap burung. Amunnya sabuting luka, sabuting tasaliho, kawali tarabang baik. Miring kalau maka supaya inya bagus, terbangnya rata menuju keridaan Allah Subhanahu wa taala, maka khauf dan raja ini harus seimbang di dalam jiwa manusia umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini siapa melajari Nabi Muhammad? Kadada sumber ilmu berataan selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah nyatakan dalam Quran, wa ma
guru, mata memandang lawan wajah guru. Ujar Nabi, man ra'a aliman, siapa melihat orang alim, paka'anna mara'ani, samanya seolah melihat akan aku di waktu aku hidup. Waman jalasa aliman, siapa nangdak sakadudukan lawan orang alim, paka'anna majalasani, maka samanya sakadudukan dengan aku di waktu hidup. Waman tasapaha aliman, siapa nang bersalaman lawan orang alim, paka'anna matasapahani, maka seolah inya bersalaman lawan aku di waktu aku hidup. Dampak banget sudah Nabi madahkan naon di kita. Kita kadang hidup sejaman dengan Nabi, nang untung sahabat Nabi, tak kumpul lawan Nabi, melihat akan Nabi, dilajari oleh Nabi, dipraktikakan oleh Nabi, kayak apa mengabdikan diri kepada Allah. Lalu Nabi wafat, sahabat malah jadi tabi'in, tabi'in malah jadi tabi'in, tabi'in malah jadi para masyayikh, para guru, sampai ke guru Abbasinin. Nah, siapa nang kada kenal lawan abahnya guru Haris nih? Siapa nang kada kenal? Hah? Ulun aja bahari sempat belajar daun sini. Nah, makanya takzim ulun, hormat ulun lawan guru ulun. Nah, ulun tatamu sini ti bapaluk. Karena seolah bapaluk lawan mendiang almarhum guru Humaid. Nih sayangi guru. Guru-guru kita ada nih sayangi. Di sini ada guru, nah guru Suki, sayangi. Guru-guru namanya banyak. Sayangi. Kita dudukan daun sidin tuh nang kayak dudukan daun Nabi. Kurang nang pinandu. Nang ada pinandu, bah ya. Harus pada kita aja berokok. Hah? Dipinandui berokonya aja sidin. Nang diucap sidin itu nah dan didengari. Laku sidin tuh nanti contoh. Mudahan sedikit mau izah hasanah pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat oleh kita barataan. Semoga Allah kelak nantinya mematikan kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana ya Allah min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma rahmati sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummati sayyidina Muhammad. Allahumma aslihan umat sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnal khatimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'a karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Minta halal, minta ikhlas ulun, minta ampun ulun, minta ridha lahir batin dunia akhirat. Wabil khusus lawan guru-guru barataan yang hadir di tempat ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan Allah anugerahkan ilmu yang manfaat bagi kita dunia sampai ke akhirat. Usikum manafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya